umugabo nyawe abameze gute mu rugo kugira ngo ya masculinité positive kumbure ntibandanye yigaragaza? Umugabo nyawe ubugabo nyabwo afise ubugabo nyabwo ni wa mugabo muri kakaranga nderano kiwe agerageza ibintu vyose biri muri kaya karanga biza birenganya umukenyezi canke umukobwa akabikuramwo, ahubwo agakoresha ibiza vyubahiriza umukenyezi n'umukobwa nkuko nawe nyene uwo mugabo aba yubahirijwe. Akarorero nk'akarorero turavye nk'ukungene usanga mbega twotandukanya gute umugabo yariye jondama canke umugabo kumbure yatahwe ico ari cyo masculinité positive? Umugabo yariye jondama ntawe nuko bakunzi ba Egozen TV, reka tubaramutse aho muri hose turabakunda, ariko kandi reka twongere dushimire kuri ba Nyakubahwa baduteye iteka kubona kuri uno munsi turiho bari mu gisagara ca Gitega, aho tugira tubibarize bimwe muri ibi ari nka genre masculinité positive hamwe na communication non violente. Ariko kandi reka twibwire abariko baradukurikirana noneho muri rusange kugira ngo bamenye umushitsi w'iteka noneho twakiriye kuri Egozen TV kuri uno munsi. Nitwa Nkurikiye Pierre, nkaba ndi ngaha nk'umusesanguzi mu vyerekeye amabi aba hagati y'abantu. Iyo twumvise genre canke sexe, ndakeka ko ayo majambo abiri n'amajambo benshi kumbure badashoka batahura ico asobanuye canke ico asiguye. Mbega genre canke sexe mu Kirundi twobiha iyahe kumbure iyahe nsiguro? Genre twofata ko ari akaranga nderano. Ni ukuvuga yuko iyo umuntu avutse avukira mu bantu akavukira ahantu agasanga ico kibano abo bantu avukiyemwo baramaze gushiraho ingene umuntu umukobwa akwiye kubaho, akwiye kwigenza, akwiye kwifata haba mu mvugo, mu ngiro no mu ngendo. Umukobwa bakavuga ati yoba ameze gute, umukobwa mu Burundi kaza akwiye kuba ameze gutya, umukobwa mu Nyamerika akwiye kuba ameze gutya, canke umugabo w'umurundi ategerezwa kuba ameze gutya, yigenza gutya. Nivyo rero twokwita genre mu rurimi rw'ikifaransa, mu Kirundi ni akaranga nderano k'umuntu. Yego. Abenshi kumbure barabona ko masculinité positive hamwe vy'ukuri yotsimbatara ko abagabo kumbure mu nyuma bo birogreta. Ico namwe kumbure hari ico mu cumva ko canke hari isiguro mu kiduherako? Muri rero iyo ako karanga nderano genre hariho ibintu bimwe musanga birenganya abakenyezi muri rusange, kandi urumva ni nderano biba vyashizweho n'ikibano. Ivyo rero uburyo bumwe bwo kubigwanya kugira ngo abakenyezi nabo co kimwe n'abagabo bamwe bose bashobore kubona agateka kabo kubahirijwe nk'uko amasezerano mpuzamakungu Uburundi bwateye kw'igikumu abishaka. Birasaba yuko hagwanywa ivyo bintu vyose biza bisubiza inyuma uwo mugwi w'abakenyezi n'abakobwa. Ivyo rero biri muri ako karanga nderano biza bicinyiza abantu, bihungabanya agateka kabo. Kimwe mu gishobora kubituza no kubigwanya nico c'ubugabo bubereye bita masculinité positive. Naco nyene n'akaranga, ni igice c'akaranga nderano mugabo k'abagabo, kiba ari igice cerekana ingene umugabo yo kwigenza neza vy'ukuri, adahohoteye umukenyezi, agwanije ico cose shoza kiri buhohotere umukenyezi. Rero ubugabo bubereye hamwe
abantu bo butegera bakanabushira mu ngiro ntibwoza namba butuma agateka kabo katubahirijwe ahubwo bwoza butuma agateka kabo kubahirizwa nakumukenyezi nakumukobwa nako kakubahirizwa uno munsi atariko bimeze kuko aho ubugabo bubereye bukoreshwa urugo ubugabo bubereye bukoreshwa umugabo ntaca atakaza agateka kiwe oya agumana agateka kiwe ariko akirinda guhungabanya akumukenyezi n'umukobwa urumva rero hamwe yokoresha ubugabo bubereye bukoreshejwe butuma umukenyezi n'umukobwa nabo agateka kabo kubahirizwa nkuko akumugabo nako nyene kaba kubahirijwe urumva rero baca bavyungukiramwo no kuvuga ko ari nko mu rugo umugabo n'umugore bose agateka kabo kubahirijwe umwe wese ivy'amategeko bamurekurira akabironka hanyuma ntihagire uburenganya uwundi urugo ruca rubamwo amahoro urugo ruca ruba nyabagendwa urugo ruca rubamwo ruba urugo rutagiramwo amabi dukunze kubona mu vyindi ngo mbega mbere ko turangiza kandi umugabo nyawe abameze gute mu rugo kugira ngo ya masculinité positive kumbure ntibandanye yigaragaza umugabo nyawe ubugabo nyabwo afise ubugabo nyabwo ni wa mugabo muri kakaranga nderano kiwe agerageza ibintu vyose biri muri kajya karanga biza birenganya umukenyezi canke umukobwa akabikuramwo ahubwo agakoresha ibiza vyubahiriza umukenyezi n'umukobwa nkuko nawe nyene uwo mugabo aba yubahirijwe karorero nk'akarorero turavye nk'ukungene usanga abana baregwa ugasanga abana b'abahungu barabaretse ibikorwa bariko babikoresha abakobwa gusa ibikorwa vyose bakanabapangira n'amasaha bategezwa kuba bari ngaha canke batari ngaha mbwa abahungu bakabareka bakigira iyo bashaka muri ico gihe baba bariko barabarenganya umugabo nyawe mu rugo ategeka yuko mu rugo asaba yuko abari mu rugo bose bofashanya mu bikorwa vyose biri ngaho mu rugo abana bose bahaye udukorwa duto bakora bakadukora co kimwe umwana w'umuhungu n'umwana w'umukobwa kandi bakabafata co kimwe no mu kubagurira nk'impuzu mu kubashira mu ishure bakabikora uko ivyo bakorera umuhungu bikaba ari navyo bakorera umukobwa kugira ngo umukobwa ntibamurenganye kubera ko ari umukobwa umugabo rero nyawe arahagarara kugira ngo umukobwa mbere na nyina wiwe mu rugo rwiwe nabo nyene agateka kabo kagume kubahirijwe mu rugo rwiwe mbega twotandukanya gute umugabo yariye jondama canke umugabo kumbure yatahuye ico ari cyo masculinité positive umugabo yariye jondama ntawenzi umugabo yariye jondama ntawenzi ukungene abameze umugabo ndabivuze uko kubera ko iyo umugabo ari umugabo nyawe kumbure yatahuye ivyo turimwo canke kumbure intumbero y'ikiganiro ni wa mugabo afasha ibikorwa bimwe bimwe umufasha wiwe ego akenshi rero benshi bakabifata nko kumengo yari imiti oya ntaba yari imiti kuko umugabo n'umugore iyo barinze bafata ingingo yo kubaka mbere n'amategeko n'ivyo avuga bategezwa bose gukora co kimwe ibikorwa bifasha urugo nukuvuga yuko rero burya kiretse ibijanye na ya mero ndemanwa lo sex umwe wese yaremwa ari umuhungu ategeza gukora ibijanye niyo mero ndemanwa nk'umugabo umukobwa nawe nyene nk'umukobwa ari kuvyara n'umugore avyara umugabo kiretse ivyo bijanye niyo mero ndemanwa ibindi bikorwa vyose bisigaye umugabo n'umugore bategezwa kubifashanya kandi umugabo rero afise ubugabo nyabwo nuwo kiretse ivyo atoshobora gukora kubera ko ariko yaremwe ibisigaye vyose barabifashanya ku neza y'urugo uriya mugabo areka umugore we akaba ari yirirwa kwisuka ari warima yashika agakora ibikorwa vyose vyo mu nzu uwo n'umugabo aba adafise atategereye ubugabo bubereye abavuga ko hari ibikorwa vyagenewe umugabo canke umugore mu rugo
abona batarategera bwa bugabo bubereye. Ibikorwa ufasha ibikorwa kanaka ukabihera imbere umuntu umwe kandi vyategeza gukorwa n'amaboko ane, umugabo n'umugore bose bakabihurira ko. Dufate nk'akarorero ko kurima, gushika uno munsi hariho abagabo bamwe usanga cyane cyane hariya mu ruguru mu mitumba barekera kurima, ugasanga n'umugore wenyine ariko ararima. Urumva ahantu harimwe n'amaboko abiri n'ahari kurimwa n'amaboko ane, mbere umugabo agashiramwo n'inguvu nyinshi, ko arabavuga ngo niba bafise inguvu nyinshi agashiramwo. Urumva barimye bose ari babiri, bose bagiye kurondera bose ko ari babiri baca bazana, umuryango ugashutera imbere. Muri iki gihe birasaba ko abantu bose bakora kandi bafashanya kugira ngo baronke ibitunga umuryango. Rero abagabo bagifata ibikorwa bimwe bimwe bakavuga bati ibi itwe ntitubikora kubera ko turi abagabo, bakabirekera abagore gusa, kiretse vya bikorwa navuga biba bifatiye ku mero ndemanwa. Umugabo yavutse ari umugabo acakora nk'umugabo, ibisigaye vyose umugabo n'umugore bategezwa kubisangira, canke batabisangiye ngo babihurireko, bakabumvikanye umwe atari ko arakora iki uwundi akaba ariko arakora kiriya, mugabo vyose biza guhuriza hamwe kurondera uburyo bwo gutunga umuryango, bwo guteza imbere urwo rugo. Hariho abantu benshi bagenda bavuga ibintu kuri ibi bijanye n'agateka kazina muntu, kuri ibi bijanye n'agateka k'umukenyezi, ngo ni vy'abazungu bazanye, ngo bashaka yuko ngo abanyafrika ngo bareka ngo bashaka kugumura abakenyezi, kugira abakenyezi bace baja hejuru babingare, ngo abagabo nabo basubire hasi. Ivyo ni bigenda bivugwa, ariko ukuri kw'agateka kazina muntu, ukuri ko gateka k'umukenyezi suko siko kumeze. Iyo bavuze egalite de genre, no kuvuga ubungane bw'ibitsina, ntibaba bavuze yuko bashaka kumuga umugabo n'umugore baca bangana nka kujya ko mu biharuro bavuga ngo kimwe kingana na kimwe. Oyaye, hariho ibifatiye kuri ya mero ndemano, pro sex. Umugabo aguma ari umugabo, umugore aguma ari umugore. Mu rugo amategeko uko aba ategekanye ukungene umugabo n'umugore bazobana, kuko mu rugo hari ubutegetsi. Amategeko aravuga yuko umugabo ari we mukuru w'urugo, ariko akabikora aganira n'icegera ciwe ari we mugore, kuvuga ko ari nk'icegera ciwe, n'abana nabo nyene bakabagisha inama. Nuko rero mu rugo aho hari ubungane bw'ibitsina, umugabo aguma ari umugabo kandi aguma ari mukuru mutwe w'urugo, sivyo? Mugabo ivya kirazira ko ubwo butegetsi abafise mu rugo aca agomba kubukoresha nabi kugira ngo acinyize umukenyezi, acinyize abana, acinyize n'abandi bose bari ngaho mu rugo. Ndagwe nk'akarorero, nk'ubu umugabo yoca avuga ngo ni jewe ndi umutwe w'urugo, ni je ndi umukuru, ni je ndi umushefu wo mu rugo, ngo amafaranga yose rero naze ngaho iwanje. Umugore we agakena, umugore we akabura ibimufasha bisaba amafaranga, abana bakabura ukungene babayeho, ariko umugabo we wayafise ataha mu minsi yose ku mugore waca kunywa inzoga ayasesagura hirya no hino. Uwo mugabo naho aba ari umutwe w'urwo rugo, ari wari mukuru w'urugo, aba ariko arakora nabi cyane. Aba atarategera ubugabo bubereye, aba atarategera iri ingana y'ibitsina. Ingana y'ibitsina no kuvuga iki? Ingana y'ibitsina ni mu gihe yaba umugabo canke yaba umugore, umwe wese abashobora agateka kiwe kaba kubahirijwe mu vyo amategeko amurekurira. No kuvuga yuko mu rugo umugabo itegeko rigenga ingo n'imirya n'abantu mu Burundi rivuga yuko ari we ari mutwe w'urugo, aguma ari umutwe w'urugo, kandi nta na kimwe atakaza ngo no kubera kuko umugore nawe ariko asaba yuko yubahirizwa mu vyiwe. Umugore nawe ategerezwa kubahirizwa, hama ivy'umuryango bagaca babitunganya bari kumwe, uburyo bw'umuryango bakabwumvikana ko n'ingene baheza bakabukoresha ku neza y'urugo atawurenganije. Ukungana kw'ibitsina si ukuvuga ko bafata umugore bakamuduza agaca asumba umugabo agaca aba ingare kugira abantu babunze kubivuga, umugana we bakamusubiza hasi. Oya, siko bimeze. Ingana y'ibitsina bisigura yuko yaba umugabo yaba umugore, umwe wese yubahirizwa mu gateka kiwe mu vyari kurirwa n'amategeko. Ivyo atariko kenshi usanga bimeze ku mukenyezi, cyane ku mukenyezi. Umugabo usanga agomba kuja hejuru no gutwara vyose, kandi bategezwa kubisangira nk'umuryango. Tubiravye uno munsi ukungene biri, turabona yuko leta
akarorero yamaze gufata ingingo zimwe zimwe kugira ngo isubiza umukenyezi agateka kiwe. Murabona ko abakenyezi bubu baraja mu ntwaro guhera hejuru ukamanuka siko vyamye. Twovuga yuko ari kimwe mu vy'abagabo bakoze, kuko n'abagabo babikoze byinshi, n'abagore barabigwaneye n'ivyo, mugabo abagabo nibo babikoze kandi no munsi nibo babikora. Murabona yuko guhereye hejuru nyine icubahiro umukuru w'igihugu mu bakozi akoresha hari habo ashiraho akoresheje dekre, ugasanga harimo abakenyezi. Kijya n'ikimenyetso kimwe yuko ari mu batahuye icari cyo ubugabo bubereye. Rero ibiharuro nivyo bavuze ko bikiri biki, twe dusaba ko vyoduga kugira ngo umukenyezi koko agira ikibanza kibereye mu nzego zifata ingingo, kuko acaza gufasha n'aba bagabo bandi bavyumva bamaze kubitegera, akabaterera ivyiyumviro bagafashanya kugira ngo bagende bakosora buke buke ubwo busumbasumbane bwagiye burashigwaho nico twise jar twise akaranga nderano. Ni ibintu vyagiyeho kuva kera, birashimangirwa, biraja mu mico n'imigenzo, biraja mu mategeko. Bisaba rero ntivyagiyeho mu munsi umwe, bisaba rero yuko no mu kuvaho bigenda buke buke, ni buke buke baga ibintu bikosorwa. Igikuru nuko ababikora baba bavyumva bakaba barategereye ivyo ari vyo. Mu mico n'imigenzo y'Ikirundi urugo rwankiye asubira iwabo kwa se na nyina, hanyuma baraheza bakamwakira nk'undi mwana. Musanzwe mubizi noneho yuko umukenyezi, aho ndiko mvuga mu mico n'imigenzo y'Ikirundi, aba atigera mu bisanzwe avana n'umuryango wiwe. Murazi ko bama musigira igiseke ari kivi c'ubwatsi canke ikindi kintu kinini bamuhaye, nico yama azaragenda, nico cerekana yuko atavana n'umuryango. Naco gituma bishitse akagira ibibazo mu rugo, aho yahukana agasubira iwabo, agenda buje canke ari uzosubirayo, ashikira hahandi agashikira kuri ca giseke ciwe, agasubira kuba umwana, akakuba nk'umwana mu bandi. Kuca rero batabimwemerera, abasanzeho abasaza bawe canke abavyeyi biwe, abara amakosa kuko umwana arafise aho yavutse, kandi aho yavutse bategeza kumufata nk'umwe mu bandi bana bose bavyaye, ko abana barangana. Amabi akorerwa abakenyezi, no kuvuga abakobwa canke abagore, twovuga yuko ari ubwa mbere hoho ibara, kuko nukwankira abakobwa canke abakenyezi ni nko gufata kuvuga ko atari abantu co kimwe n'abagabo canke abahungu. Gufata umugabo kugira ngo ategere bakorerwa umukenyezi, umuntu yoyamugira ko nawe akavyumviriza. Ufashe inkono gakubita umugabo arababara, umugabo umuturubitse arababara, umugabo umwimye ivyo bishobora kumutunga kandi afite uburenganzira arababara. Rero ko umugabo ahindukira ivyo agaca bikorera umukenyezi canke umukobwa, uca wumva yuko mu bisanzwe abashatse kuvuga yuko wewe asumba abo bantu. Kandi mu mategeko mpuzamakungu Burundi bwateyeko igikumu, bavuga neza ko abantu bose bangana imbere y'amategeko. Ni kuvuga rero ko nta ufise uburenganzira bwo gukorera amabi uwundi. Rero abayakora tubahanura ko boyahagarika, kuko uretse ko abayakorerwa bibababaza, n'abayakora nabo birabakura ku buntu. Umugabo akubita umugore wiwe, abantu bagenda bavuga tujya n'icagisivye, n'abandi bagabo baramukengera. Mu vyigwa twatanze wabonye ko ngaha hariho abavuga yuko batazi urushi w'umugabo, n'abandi bavuga ati yarigeze kunkubita rimwe ngo ntiyasubiriye, n'ubundi yavuga ati jewe nahora ndamukubita sinashaka nuko tuvugana, mugabo maze gukizwa ntazi urushi rw'iwanje kuva mu myaka ya za 80. Kandi wumvise yuko ababihevye aribo urugo rwabo, ingo zabo no munsi zimeze neza cyane. Abakibandanya rero novuga yuko barasitswe. Hari uburyo bwinshi bukwiye gukoreshwa, na cane
ubu buryo bujanye n'ubugabo bubereye na cane cane iyi mvugo idakomeretsa communication non violente ni uburyo abagabo bashobora gukoresha bakaganira n'abakenyezi babo ari ibitagenda neza bakabivugana bakoresheje za ntambwe zine twerekana mu bijanye n'imvugo idakomeretsa bashobora kwereka abakenyezi babo canke abakobwa babo ibitagenda neza ku neza batarinze kubaturubika batarinze kuzana bimwe vyo kubakubita canke batarinze kubima ivy'ubutunzi canke ibindi barekurirwa n'amategeko. Rero kubabikora twabivuze kubabikorerwa nabo abakenyezi n'abakobwa bakorerwa aya mabi twobasaba kuza baravuga ibibashikiye kuko tugira n'Imana amategeko ngaha mu Burundi arahana ayo mabi kandi ayahana yihanikiriye. Ariko rero kesha aya mabi keshi kubera abera mu kibano abera ahantu mu rugo ntakunze kumenyekana. N'uwo muco rero wacu abakobwa muco w'ikirundi ntibakunze bagira ngo ntibavugira hejuru ngo ntibavuge buryo usanga amabi menshi abashikiye batayavuga. Ariko no munsi ni vyiza ko baratanguye kuza baravuga tubasaba ko ahubwo boyavuga bakayavuga yabaye bakayavuga babona yuko agiye kuba kugira ngo ashobore gukingwa canke ashobore gutorega umuti mu gihe yamaze gushika. Muri ibi bihe twimirije amatora ico twobwira abarundi muri rusange n'abazoba bariko barahiganwa aribo banyapolitike by'umwihariko kubijanye n'imvugo zidakomeretsa twobasaba ko bavuga neza. Kuvuga neza nukuraba ko ico uvuze kitaza kubabaza abandi bantu kitaza kubakomeretsa kuko si mu gutukana si mu kwambika ibara abandi bizotuma uyu munyapolitiki uca nkundi acatsinda. Kandi murazi yuko iyo hatanguye ivyo gutukana byo kwambika ibara abandi ariho bahava bagatinda bagashiranako. Mugabo yavyahereye mu majambo byahereye mu kurabana nabi. Aya matora ni igikorwa ca politike gihambaye cyane kizotuma inzego zihinduka. Mugabo inzego zihindutse abantu bazokomeza babandanye babana. Urumva rero waramaze gutururimi ugashwana n'abantu uzoca usanga inyuma yayo uriko uricuza uti kubona naravuze ibi bintu kandi urazi ko ururimi ni nk'umutavu kandi iyo runyereye biragora kurugarura. Rero abantu botekana kuko iyo utekanye mu mutima ntushobora kuza kuvuga nabi. Biya vyo kuvuga nabi hajya biba vyahereye mu mutima abantu ntibaba batekanye mu mutima bomenya yuko ari higanwa risanzwe higanwa rya politike tumenyereye hanyuma bakazoreka abazoba baririmwo bagahiganwa bakoresheje imvugo idakomeretsa hanyuma abene gutora bakazokumviriza neza ivyo bariko barabwirwa bagaheza bakabona gutora uwo bipfuza. Mugabo atagahato kagiyemo atamvugo ikomeretsa igiyemo.